Oye, Tommy, ¿no podrías conducir hacia adelante como los demás pilotos? Vamos, hombre, déjame darle un poco de emoción a la carrera. Después de ganar 2 años seguidos el Campeonato del Mundo de Rallys con Mitsubishi, ¿qué tiene que hacer McKinnon la próxima temporada para dar alguna oportunidad a sus adversarios? Hala, recoge el champán y a casa.